Chethanlote juno ta, seta chethanthe pu ta gorom gorom pen ke poma ningjeje ta do-un-e. Nangtum non munthi tha hala election aphrang phrang nangtum mei meeting kepon pon-e la voters atum aphan ration card nangthan peji pute. Non laso ration card along pen non kopilo kelong thulang. Assam government atum abang non la June achiklo pen lo pulote ingti, dali, sang, jangthu pute nangthan lor pute ho. CM angho, CM ta angho chingpu tha hala Singhason along nije ke BJP aphan bhu nangjokje pute ration card ingthan ano pusi MP abang kepu ke dei. Ingthanthe ko abang Assam sorkar nangthan laplo, non la pa ration card che-on krai cholo. Cholo nangtum angho chingpu ong deke. CM along advisor atum kha ang ningje tha, IT cell atum ta ningje tha, pi apotsi lason ke cheplang det ma. Karbi atum non duk bin, selet bin lo. Along le chibi tam tun lo. Tarik 15 pho pute ration card longpo pulo ke dei. Kam klemji akam avedetlo, hidi dam ipi akam lo. Anke la sang le longchoi kali, la ta hala ingti longlang, sini longlang, a dali longlang, dei, jangthu longlang, non ko lonte. Ante lason lasi public atum aphan nangtum kether kehap-i halaso a meeting pon pen ekdom lapu zindabad pahangjo, lapu ari amoi pachingdidun. Bharat Mata ki jai pahangjo. Nangtum a responsible che-en tu la. Pichoi lo pathan ete. Asolar nangtum council pen piji ma pe non. Paklar tha laso apot. Jongsi council pen pi the pute nangtum halaso ke ko pusi kether hai la. Lason klemri mono phi. Party ke pini do pina ave. Lahai a ration card ajoine pen rong ajo bethe, village camping kedam ta ration card nangthan peji, ration card nangthan peji pu chebhong ipikpik lo Karbi hiyan. Ha National Party abang angsong angsong nangning eling nangtum dak lahai nang practice si nai ke. Non nangtum munthi peme noi, lang-et lote laso abang nangthan pet ke netum ke ning arong. People ning arong ke non itum Karbi atum ta longle kejoi bi belo. Kheti cheklem rinti po. Sita alar abang netum camping ho ke laso issue endet po netum ke. Joi thupik po ma pu he. Ta nangtum munthi nai laso abang ke nangtum mon nom thi lason rat atum aphan ther tap re. Hala Himanta ke ningje alam kroiri abang kopilo hala super state pu ke dei nangpiji pu. Therak re ma itum Karbi atum. Aphi kedo atum phrong atum aphan nangji puji abang kangnek dun thulang MP atum MLA atum. Super state pute hala Assam aphan apar ke itum council administration si arpu the munak, ajakong the munak pu bo. Bhul bhar lake itum lake kroi un-e mati. Anke cancer hospital si nai ma nangtum third grade, fourth grade sakori nai pu jang karju. Are lata nangpo, lata nangpo itum. Kalite itum Karbi Anglong amonit atum ke cancer long lam mon. Guwahati pen itum si nanglangpo pu aphan lo ma nangpu. Protest nai. Protest te pu alam kali he sita lahai abang itum ining duk lake itum aphan nang excess lake nangkelem nangchenek nangkevi ta nangkevi par. Sixth Schedule si nai ma 244 si nai pu ta nangarjulang ke dei. Nangpai si nai ma nangpo si nai pu. Itum epai ta nangpo, epo ta nangpo. Thik lasonsi 244 ta nangpo, Sixth Schedule ta nangpo. Anta lapusi abang ha mentu pen ita nanglembomlo, non UCC ta ephek he pusi hangjo impose pe nangrore itum aphan nangphophe pu. Phophe gailo jo non hala KSLA Janardhan Reddy inut BJP MLA pilo kaningje ke student should reply in class Jai Shri Ram instead of yes sir ta. Attendance hanglo pulote nonke yes sir pu theklonglelo. Anke non hala Bajrang Dal atum pilo pu konan ma school ke khuli adim khuli tame seta dak gari hem kim longle pu eli lo kente. Uniform pulote lake kadokave angri angdon isivet aphansi uniform pulo. Anke mo lason apor nangle tahai je India citizenship atum an ke sob law along ke equal. All Indian citizenship are equal before law pu laso alam nangpathepo abang protest nangpakoripo an ke thekthedetlo sarbura. Upo abang palu chokpo kai ateng along ke lake kote uniform pulo mati ho. Non ta laso nanglule ako tame itum TET kente, SIU kente. Sob ta nonke under Assam government bo. Appointment pi-un ma nangtum. Appointment hadak abang tok-etpo dak ke council along ke sohi kuri chot chot ave mati ho. Longle phelang kejor atangka pen lok ke la Orunodoi poisa pi-ang ne mati. Karbi atum emethang Karbi chinghon nangji pu ne itum kadokave ta pupetlo. Non la kehai tang atum abangsi puding hak titi. Nangtum nangthan tabra titi ri komarli. Ingnar aso ke phi jonthom lang-un-de ma jo ho pu. Netum nangdunde. Ingnar aso ke phi jonthom pu phi phe. Atumi kove chulik ingnar hala me chainong si ingnar kove arong parlu pu nangthan netum nangkroi pu he. Chainong kove arong arlu thagi pu he. Lasi lapu alam kali nangtum munthi peme tu matha peme tu. Soil of Sixth Schedule, itum Sixth Schedule alongle athak si karjap. Deopani along abang nonke Deopani mondir along ke Bihari atum achor, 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 achor ke biya nangcheng alo jo ho. Nanglitum ha achar do atum chinine, netum chini. Ante lake Sixth Schedule area arlo kali ma. Nang impose pe pute, nang palutle pute. Alongle ke dak ke Sixth Schedule alongle. Seta Bihari atum non bang akhei atum le dak lason nang exercise pusitame dak ke Sixth Schedule arlo si nang exercise detlo mati. Lasi itum a-Karbi akhei aphan virdet pu non Goithoi ke Hawaipur along pilo pu ke. Dak ke kadokave ta alongle lo, nangtum alongle kali, dak alongle Hemphu ave pu bang pu-etlo non ta. Halahai ke ante kechohoi lo non doklip ke. Anghoi jing pu tha. BJP along la spokesperson atum do-o bo. Anghoi chingpu tha pi apotlo lahai alam pu tha. Karbi osomar atum non jo along tin ta rape case ko-an lo ne na, ahisap do bo nangtum. Chonghoi non ta lahai te women safety konatsi ladak do. Lasi kadokave alam kamatha nangji dopik lang apotsi neli amut angkangpi kipuji abangke non kevangji election ahut abangke itum BJP along kedo Karbi atum anta khei longri aphan chinghon ra vang-et non klem rappet nang. Ahok lo klem lo hala, Tuliram ta hemprek ta hang lo, ne choro lo. Ne choro parpik lo. Sitame laso ahemprek kehang ko-an angdeng leji ma, athe NOC ladak pen ponpe pute heno hala MP ningjelo, central government along ke ladak pen NOC ne si nanghong prong cholo pu. Dak pen NOC ladak pen ponthei mathe khela bangpho MLA kehai atum hala mek kejam aphan ingthur ponnoi. En pon jok ra ha central government along thon amoi. Lalo te netum voters atum nang bisas po. Seta lapu alam jongjong ni chot pulote, election aphrang hemprek kehang ke lake lam kimi kali, lam ban ma lake. Lasi amut angkangpi abangke matha parsik peme peme nang Karbi akhei atum itum det longri avepinlo, jorlaplo, avedetlo, mo itum aso aso ke kedo vong ya demand ta avelo. Ban sot si itum ke, itum asomar atum ke, no itum pen kedodun kechenglo. Lasi do-an alam ta pedo nang la ithe the nini ye pen alam the tangton koklo. Kardom.